Jotono sanja kaham je ani live naitok nai joto rangsak ni lukrokno jotono sanja kaham joto rangsak ni lukrokno je ani live naitok nai rokno chini Tripura hasteni TTADC amchaino hekeba TTADC amchayo tini je general election chongbaring mani abuni result ni shal tini Tripura motharok nobo congratulation te bubagra nobo congratulation sing jotono janok laikha tongthok lai tongo haifano chini tam nukjak chini kami amsayo tongkosong tongui tongnai joto lukurok rajniti hinfano joto Tripura kathalai tongnani ana harmung jotoni khawno tongnani nango tam himale sing saimanka tasuk joratui je khobor phaikya je news phaikya kwbangma nogrok soksalai tongo haikeba kwbangma rajnitik bodolni party office rok soksalai tongo toklai tongo gari rok buphailai tongo abo sing kwbangma social media tei Facebook WhatsApp tei ching nukha eka ang especially joto lukurok no koinai Tripura hasteni joto rangsakni Tripura lukurokno jesa rajnitik bodol phan khlaitung sing Tripura omo haike khoroksa te khoroksa no naislai lai je samung khlailai tongmani amo muthaknani ingthung jesa rajnitik bodol phan khlaitungri sing Tripura thansa khlai tongnani nango chini thinang ni bagui sing nukha je kwbangma chini lukurokno tini thui yorlaijak baksani nok huk rok sbaijak tei kwbangma gari rok belai kheno tangkhrupjak rok chung nukha aboni bagui sing jotono koinani muchungo je amti hai inglayawi jotono tongthoklai di kwplai ingmani ba tongthoklainani nango haifano amo haike tongthainok rokno subayo bufailayo amte haike to dofa mothangjakya dofa no mothangnani no hingkai amo hai dofa no hamjago no hingkai sing kathalai se tongnani nango chini England riang tabuk rajnitik ni kokno sing reply rwimaya live khai tongphano takuk England riang angno koinai ning kubuni jorao okok ano singdi angabo sawono haifano tabuk je situation ngui tongo Tripura hasteo bishes khlai kami amchayo chini Tripura tongthai amchayo omo hai khlai khoroksa ni nokno omo hai ke sbai laiyawi nangkhangke kwplai ingmani khusio tong kwplai ingmani tongthogo kwtui rok bagui chalainani se banta omo haike khoroksa ni nokno sbai lainani abo chini naharmung ye itongkhansao sing bubagra no koikha bubagra no koimani bagino bubagra phungni simi tabuk sairik jora jotto kamini lukurok no tongkosong tongnai lukurok no tei jani rajnitik bodol Tripura motha IPFT jesa rajnitik bodol ni phanungthung khoroksa bai te khoroksa kathalai di hini chini bubagra bo jotono no message rijak jotono bubagra ni message no follow khlainani ingthung bubagra ni kok no jotono naruknani ingthung amo haike selenglai kekeba khoroksa bai naisiklai maya amte hai tongmung ta tonglaithung amo ang joto lukurok no koinani muchungo sing Tripura ni samung khlainani bagui ya prisajak Tripura ni bagui no jei mansak sori o je phantongsak sing khlai tongo thinangko bo khlainai fia tini amte haike gণতন্ত্র raideo je kwplai ingnai je borok kwbang bono kwplai ingo tini bubagra no hamjaklai sing jotono kwplai ingmani tongthotok haikeba belai kheno kha
tongthokmani जों नुगो के फायदि ama haike no जों tongthoklainai jate chini borok chini prasa bai ti prasa जों kebo khoroksa bai khoroksa naisiklai manlaya kebo khoroksa bai khoroksa butok unglayawi joto thinango जों tebo thansa khlai samung khlainani amo se naharnani banta karon je kuno dofano bwswkango agugitlang hangkai thansa belai kheno nango chini ani live no naitonai kwbangma lukurok no kwbangma comments khlai tongo kwbangma koksai tongo tabuk I think o jaga tabuk party ni kok sayawi ang party ni ingyawi Tripura hasteni khoroksa lukungwi tiprasa ngwi se ang norno koinani musungo ai party tini tamo obostha tong tamong kha amo tabuk ang norno sanani koge takukte bhuksong je naitong nai rokno ang koinani musungo tabuk a question hekeba asumung ta sungkodi tabuk jotono khoroksa nang ang joto mililaino जों गोजां गोजां बोयर मा सिबसारिनाय आबोसे जों जे नाहार मा तंलायनाय आं नरक कुबुइनो आनो हायकेबा सिनिति प्रासारकनो रेसपेक्ट खालायो हंकाय खरकसा बायते खरकसा बरम हंकाय जों जतो लुकुरकसे थानसांगै सामुं खालायनाय नांगौ आबुनि बागै फायदि जतो लुकुरकनो कयनाय तिनि आनि फेसबुक पेज ni bisingtui norokno belai kheno ang koinani muchungo no ang khulumui koinani muchungo amti hai chini dofa bai dofa जों amti hai ke bulalaiyawi toglaiyawi nok nukhungno subailaiyawi gari bike rokno जों subailaiyawi जों thinango tebo thansa khalai tunani abono se जों ma wansuklaidai phaidi Tripura ni tiprasarok joto lukurok khakaham lukurok norokno koinai sitini bubagra kwplai wngkha abo jotoni ashirbat bai jotoni chubam bai wngkha bubagra phungni simi tabuksuk sairik jora joto lukurokno no koi tongo je faidi kebo kunu ta hinlaidi nangkangkai misti ke mithai bagui chalaidi bo jesa rajnotik bodolphon khai tongtung bubagra samani kok ang nono saitongo bo sao joto jesa rajnotik bodolphon khlaitung jotono kchang khlaiyakoi जों jotono khoroksa bai khoroksa hamjakmani se mapi lainai hini bubagra sajak ga ang koinai joto lukurokno norok amono follow khaiui ta khorni ero horrogobo kebo te amo haike nogrok khugrok nostorok ta khailaisidi khoroksa bai khoroksa ta wala laisidi tinango जों teibo kam khailani nangkho karon जों prasa omo haike tokthallayo haikeba nogrok subailayo amti hai social media o Facebook WhatsApp nugui tongkangkai nukangkai kubuni dofani borokrok जोंनो naisigui yaphatamui muni layo engkai aboni bagino जों faidi joto thansakai se samongma khailainai जों bubagrano respect khlaio je sara Tripura ni joto tiprasarokno no जों respect khlaio ang especially jotono no khulumui koi sanani muchungo faidi जों rajniti to khailaio haifano tini kwplai mani salno tebo tongthok khai palaiui o tongthokmano जों keboni manuino kebo nukhungno kunu takhuk kunu bukhukno जों hard khaiyawi जों kebno bulaiyawi जों bwswkangni thinangni naharmung chini tiprasa nokthai ari tei joto Tripurani o hani bwsarok thansa khlaiui samung khlainai thinango tei ang norno koina muchungo jotono joto ang haikeno amte haike Facebook ni bisingtui joto lukurokno koinani wngthung je jotono thansa khai kchang khai tongnani bagui joto lukurokno koikha chini tiprasarok chini bwkha sorol kebo buji anglak jotono bujinai hini ang wansugo haini baguino ang koinai faidi takuk bukhuk okra chakra sikla chalai jotono no ang koinai tini kwplai wngmani sal o salo जों joto kha baksa pal baksa dofano hamjagui जों faidi tini horo kchang khaino chini edisi amchai
tiprasa amchai o hani busarok tiprasarok achaimani amchai o amchai no kajang khai jeng tonlai mangkha khai jeng buini dofarok bai mwneijaknani hoite katinai haini bagui no jeng 2018 ni election purbo jeng kwplai wngmani yagulobo kebono kuno hard khlaia bubagrano jeng agini simi support khlaio tabubo support khlaio olobo support khlainai dakukte bukuksong ke jeng jotono bubagrano hamjagoba faide bubagrani je kok bubagra je joto tiprasa lukurokno koimani tini fungni simi tabuk sarigobo bubagra koi tongjao joto nono ke joto non koinai bubagrani kok naroknani te angbo norno special babe judino norok ana hamjagui tongkha hingke ang special babe norokno angbo request khlaio je faidi jeng omo haike khoroksa bai khoroksano naisilai awi nung ang joto thansakai samung khaile hingke jotono haino hai tuisa paiflaia ani live nai tongnai joto takuk bukuk bari kiching jotono koinai ang je live khlaimani norokbo live khlai sadi je jotono thansa tongnani ingthung kebo walai bulai toglai nglaia ui jeng thansa ke tonglainani tei tiprasado phani bagui jeng samung khlainani o kokno joto lukrokno pirnani bagui ang norokno belai khaino koinani muchungo gai haino hai phadi lukurok hambai kok kucharma bagui ano je nai tongnai je comments khlai tongnai joto rangsakni lukurokno ani mari kiching songno okra chakra rokno jotono ang khaksangma tei hambai yafaro norokno ang khabai khukbai hamjago tei dofani bagui samung khlainani bagui ang ready tongo be tini omo haike je kami rogo je nogrok sobailai tongmani thuirok yorlai tongmani omono nogui belai kisa kha khamma hai wngjago ang hingke omo haike jeng tebusuk chengbai cheng rajniti no hamjaklai chengbai cheng tebusuk bulai toglai wnglai sinai jeng tabuk tini bubagra kwplai wngmani sal o sal no cheng tongthok ni bisingtwi se jeng celebrate khlainani nango tongthoklainani nango phiaba buino kuriwi buino walaiwi party ni kokno salaiwi jeng bubagra kwplai wngma sal no celebrate khlaika hingkai abo jeng bubagra no hamjakya haike bubagra no respect riya wngma hai chuklaio haini bagui no jeng faidi joto rangsakni lukurok thansakai jeng samung khailaiwi tei bwswkang thinango chini dofarokno bwswkang tlangnani samung thanglainai teisa haino hai jotono ani khakchangma khulumma tei hambai yafaro tini amsung nungsitung norok jotono koinai tak horo jotono janjar nogo thangwi kwchang khai janjani nukhungo janjani family bai tini bubagra kwplai wngmani no celebrate khlaidani wngthung kebono hinjawi jotono no nangkha hingke jeng kwtui rok chariwi jeng chaka hamrok chalaiwi nogo tongthoklaidi tei buinobo tongthokma bagdi hingkai no kaitorbo nini bagui hamari tubi phainai teisa haino hai jotono hambai jotono khulumbai kha